Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Чӑваш чӗлхи кунӗнче иккӗмӗш хут пӗтӗмӗшле чӑваш диктанчӗ иртрӗ. Унӑн пӗтӗмлетӗвне паян гуманитари институчӗн ученӑй секретарӗпе, филологи наукисен кандидачӗпе Леонид Порфирьевич Петровпа тишкерӗпӗр. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Сывлӑх сунатӑп, Леонид Порфирьевич. Диктант кӑҫал иккӗмӗш хут иртрӗ. Мӗнлерех пӗтӗмлетӳсем тума пулать? Миҫе ҫын хутшӑнчӗ унта, хутшӑнакансем йышлӑ-и? Тата мӗнле паллӑсем ытларах пиллӗк илекенсем чылайӑн-и? Диктант иртсенренпе вӑхӑчӗ самаях иртрӗ. Ҫавӑнпа та халь пӗтӗмлетӳ тума пирӗн пӗтӗмпе майсем пур. Вот ҫавнашкал пӗтӗмлетӳ пӗр халь кӗҫех пӗтӗм халӑх куҫ умӗнче туса ирттеретпӗр. Ятарласа ҫак пӗтӗмлетӗвӗн эпир программине хатӗрлерӗмӗр. Вӑл пирӗн Чӑваш патшалӑх гуманитар ӑслӑхӗсен институтӗнче ҫу уйӑхӗн 22-мӗшӗнче пулать. Кунта ӗнтӗ тухса калаҫакансене палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ вӑл чи пӗлтерӗшли пирӗншӗн эпир ҫак диктанта хутшӑннисене, пиллӗк илнисене эпир саламлатпӑр, парнесем паратпӑр. Ну, пӗтӗмӗшле калас пулсассӑн, пирӗн ӗнтӗ кӑҫал диктант тӗрӗсех палӑртнӑ Надежда иккӗмӗш хут иртрӗ. Пӗлтӗр пирӗн 2300 ҫын хутшӑннӑ пулсассӑн, кӑҫал йыш чылай хушӑн тесе калама пултаратпӑр мӗншӗн кӑҫал 3100 ҫын пулчӗ. Вӗсем хушшинче, паллах, ахаль тӑван чӗлхене юратакансем те, шкул ачисем те, студентсем те, чи интересли тата ватӑ ҫынсем те ҫыраҫ иккен. Вӗсем ялта, ҫавӑн пек наци радионе итлесе е компьютер умӗнче ларса итлесе вот хӑйсем ҫырнине ятарласа пире пӗлтерчӗҫ. Унта 85 ҫулта ҫырнӑ ҫын та пур, 75-ре те пур. Вот ку, паллах, пире хавхалантарать. 3100 ӗҫрен пиллӗк илнисем пирӗн чылай тесе шутлатпӑр. Процентпа калатӑп та, процентпа калани тен кӑштах аванах мар пулӗ, анчах та кунта пиллӗк илнисем вӗсем 7 процента яхӑн. Эппин, пирӗн халӑхӑн 7 проценчӗ чӑваш чӗлхине питӗ лайӑх пӗлет теме пулать. Ун пек калас килмест пӗртте, мӗншӗн вӑл тап-таса социологи тӗпчевӗ мар вӗт-ха, кунта 200 ҫын ытла илнӗ, пиллӗк илнисем. Унсӑр пуҫне тӑватӑ илнисем 50 процент тетпӗр. Вӑл ҫак ҫырнисенчен ҫурри тӑваттӑллӑх ҫырнӑ. Ыттисем ӗнтӗ 600 ӗҫ ытла, 676 ӗҫ виҫҫӗлӗх. Ну, иккӗллисем те пур. Мӗншӗн эп хам та педколледжра вуласа ҫыртартӑм. Вот педколледжра мана ҫак ӗҫе йӗркелени питӗ килӗшрӗ. Унта иккен педколледжра хула шкулӗнче чӑвашла вӗренекенсем те, чӑвашла вӗренсе пӗтернисем те ҫырчӗҫ. Ҫавӑнпа та, паллах, вӗсен унта характерлӗ йӑнӑшӗсем пур. Унта ведь тап-таса калӑпӑр, ӗмӗр тӑршшӗпе чӑваш чӗлхине вӗренмен пулсассӑн йывӑртарах. Ну, вот. Ҫапах та вӗсем чӑваш чӗлхипе интересленни паха. Интересленни паха. Тата ҫакӑ питӗ мӗн пӗлтерӗшлӗ тесе шутлатпӑр. Ку ӗҫе явӑҫни, ку ӗҫе явӑҫни, ку вӑл питӗ пирӗншӗн, мӗнле калас, ҫак ӗҫ хамӑр тӑван чӗлхе аталанӑвӗшӗн сасӑланиех тесе шутлатпӑр эпир. Малла аталанма халӑх эппин сасӑлать тесе шутлатпӑр. Текста халь гуманитари институчӗн сайтӗнче вырнаҫтарнӑ. Эпӗ те пӑхса тухрӑм ӑна. Ман шутпа вӑл темле йывӑрах мар. Калӑпӑр, автор ҫавӑн пек иккӗленӳллӗ самантсенчен пӑрӑнма тӑрӑшнӑ пек. Пӗрле е уйрӑм ку сӑмаха ҫырмалла тесе иккӗленмелли ҫук унта. Ятарласа тунӑ-ши ҫакна тата текст мӗнле пулассине темине кам палӑртать? Ну, ятарласа тунӑ тесе калас килмест. Пӗлтӗр, паллах, хӑйне евӗрлӗ ҫак диктант ҫырас умӗн конкурс пулчӗ пирӗн. Конкурс, унта пирӗн пилӗк ӗҫ пулнӑччӗ. Вот ҫав конкурсран эпир Юрий Семен Сементер поэтӑн, чӑваш халӑх поэчӗн ӗҫне суйласа илтӗмӗр. Комисси ӗнтӗ суйласа илчӗ. Вот. А кӑҫал вара ҫавнашкал, паллах, пысӑк конкурсах пулман тесе калас килет. Пысӑк конкурсах пулман, анчах та каласа татӑлнӑ тӑрӑх, вот Марина Федоровна Карягина килӗшрӗ те, вот вӑл ҫак текста ҫырса хатӗрлерӗ. Вот ҫак текста вара эпир пӗтӗмпех ӗнтӗ ҫак тӗнче уҫлӑхне, чӑвашлӑх уҫлӑхне сартӑмӑр. Ҫак ӗҫпе ӗнтӗ эпир хамӑр чӑваш чӗлхине епле юратнине кӑтартса патӑмӑр. Йӑнӑшсем ҫинче чарӑнса тӑрас килет. Диктантра ҫынсем ытларах мӗнле йӑнӑшсем тӑваҫҫӗ? Ну, кӑшт маларах асӑнтӑм-ха вӗт-хе. Чи малтан пирӗн ҫак темшӗн эпир хамӑр ятарлӑ ҫав чӑваш саспалли тӑррисене лартма манса каятпӑр. Те шкулта ҫавна эпир лайӑхах халь ӗлӗкхи пек темшӗн хӑнӑхса пыраймастпӑр. Ҫав та пулма пултарать. Тен, вӑл халь интернетра калӑпӑр эпир вырӑс саспаллисемпе ҫыратпӑр чӑвашла. Вӑл та витӗм кӳрет. Ҫав витӗм кӳни те, паллах, вӑл сисӗнет пулӗ. Но унсӑр пуҫне ӗнтӗ пирӗн халь палӑртрӑм та кунта йӑнӑшсем тума ятарлӑ йывӑр сӑмахсенчен хӑтӑлнӑ пек палӑртнӑ терӗн те аплах калас килмест. Сӑмахӗсем пур, паллах. Вот кунта эп асӑрханӑ тӑрӑх унта техӗмлӗ тенӗ сӑмах тӗл пулать. Ҫав техӗмлӗ сӑмаха сайра тӗл пулнӑран-ши, сайра илтнӗрен-ши, сайра вуланӑран-ши техӗмлӗ тесе ҫырнисем пур темиҫе ӗҫре те. Унсӑр пуҫне ӑс-хакӑллӑ ӑс-хакӑл сӑмах. Кунта ӑс-хакӑл ӗнтӗ пӗрле ҫырнӑ чылайӑшӗ темшӗн. Ӑс-хакӑл дефиспа ҫыратпӑр эпир. Вот тепӗр тӗслӗх кунта ламран лама. Каллех кунта ламран лама сӑмаха чылайӑшӗ дефис урлӑ ҫыраҫҫӗ, дефиспа. Ку кӑна уйрӑм ҫырмалла. Ну, вак-тӗвексем, паллах, унта пур, анчах та тӗпрен илсессӗн ҫакӑн пек лайӑх, пурте лайӑх текст тесе палӑртрӗҫ ҫак текста юратса, мӗрсессӗн текстсен теми хӑех ҫавӑн пек тума хистет тетпӗр. Питӗ лайӑх ҫырни куҫ кӗрет. Гуманитари институчӗ ҫак диктант пӗтӗмлетӗвӗсемпе малалла мӗнле ӗҫлеме палӑртать? Тен, калӑпӑр, вӑл чӗлхене аталантарма пулӑшать-и? Тен, мӗнле те пулсан ку е вӑл правилӑна улӑштармалли сисӗнет-и? Вӑхӑт иртнӗҫемӗн вӗт-ха чӗлхе те улшӑнать пирӗн. Тӗрӗсех пулӗ, мӗншӗн чӑнах та ҫак ӗҫе пӗтӗм чӗлхе аталанӑвне тӗпрен илсессӗн пирӗн институт ри чӗлхе пайӗ, чӗлхесем туса пыраҫҫӗ. Вӑл хӑйне евӗрлӗ центр шутланать кунта. Ҫавӑнпа та пӗр-пӗр тӗпчев ӗҫӗнче, паллах, эпир ҫак пӗтӗмлетӳсене кӗтсе пултаратпӑр. Анчах та пӗрре, икке ҫырнипех мар, килес ҫул, тен, вӑл тепӗр ҫулне пулма пултарать. Ҫавӑн хыҫҫӑн кӑна пӗтӗмӗшле пӗтӗмлетӳсем тума пултаратпӑр. Но унсӑр пуҫне ӗнтӗ пирӗн институт ҫак тӑван халӑх, пирӗн юратнӑ халӑх чӗлхене епле хальхи вӑхӑтра хисепленине, ҫак чӗлхе шайӗ епле пулса пынине ятарласа экспедицисем туса тепӗр хут тӗпчес тӗллевлӗ. Мӗншӗн ҫакнашкал пысӑк пӗлтерӗшлӗ тӗпчевсем пирӗн юлашки вӑхӑтра пулсах кайман. Хӑй вӑхӑтӗнче сакӑрвуннӑмӗш ҫулсенче эпир комплекслӑ экспедицисем ирттернӗччӗ, но ҫакнашкал экспедицисем кирлине эпир туятпӑр. Ҫавӑн пек экспедицисем хыҫҫӑн кӑна ӗнтӗ хӑйне евӗрлӗ пӗтӗмлетӳсем тума пултаратпӑр. Паянхи кун ҫу уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнче поэзи пирки калаҫни тен ҫав тери вырӑнлӑ пуль тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен паян пирӗн Константин Васильевич Иванов ҫуралнӑ. Унсӑр пуҫне паянхи кун эп пӗлнӗ тӑрӑх Кашкӑр Микули текен хӑйне евӗрлӗ интереслӗ фольклорист. Ҫак вӑл ҫыравҫӑ та пулнӑ, вӑл ҫуралнӑ. Паянхи кун пурӑннӑ пулнӑ пулсассӑн ман хама вӗрентнӗ учитель, ман ӑслӑх ертӳҫи Иван Андреевич Андреев профессор 80 ҫул тултармаллаччӗ. Вот вӑл ҫуралнӑ. Ну вот, хаклӑ Надежда, вот питӗ интереслӗ поэмӑсем сире парнелетӗп. Юлашки вӑхӑтра Юрий Семенович ҫырчӗ. Пӗри вӑл Пӑртас поэма, тепри хамӑрӑн питӗ интереслӗ шӑпаллӑ чӗлхеҫӗ пур, пурнать, аякра пурнать, Череповец хулинче. Вот ҫавӑн пирки вӑл тепӗр поэма ҫырчӗ кунта «Шарал ҫулӗ». Вот шӑпах ун пирки эпир тата эп те кӑштах хутшӑнтӑм Алексей Алексеевич Трофимовпа пӗрле ҫакӑн пек кӗнеке хатӗрлерӗмӗр. Питӗ интереслӗ шӑпаллӑ чӗлхеҫӗ, профессор, академик, Раҫҫей шайӗнчи вӗренӳ, студентсене вӗренмелли вӗренӳ кӗнекисен авторӗ. Тавах сире. Питӗ пысӑк тав. Пирӗн телевидени библиотеки, библиотекинче упранӗҫ вӗсем. Калаҫушӑн тавах. Ага, тавах. Ӑнӑҫу пултӑр пурне те.